Hello, muntina um sopi u le naote ho, gol le paite ho. Tuni hi tarik 8 August, kum 2020 ahin, ipu ipate khanga pat a ana kimangcha jing musical instrument khat Gosem. Hiche hi aum talou Pu Letkhogin Tuibong Zion Veng a kona kana kisemsah ahin, ama a kon chun Gosem li hi kana nei jin, tun thum aumin, akinei vangin amut ji jong hi akithem be apon, chubana ahung len phat le abih si tu ji dan jong hi akihet thei pon, hiche hi apoimo mama jingin, tua amut thei, asem thei te ase ho jong hila, ahan gam tauvin, amaho koma ga kiche a kisi tusah hamham ji hin, amaho hi hung kichai hen lang hile, Gosem hi hung kiphasam diu, akisem jong hi hung um be talou maithei. Hitabanga primary source a kinei jing ho lah a Pu Evangelist, retired hita, Evangelist Pu S Kipgen, Pu Songkhothang Kipgen, KBC Evangelist ahi. Kum sot tahpi na atongin Pathen thu hil lhang len, tun ateh mama tan. Ama hi kapa ho toh kiling tabang ana hiuvin, kapa chu kum khat kum ni ana tah maithei intin. Kapa chu tuhin damna lai hen lang le amaho tabang hi hiding ahitai ti hi kalungin eigeldoh sah jingin, Gosem mut them tah, chule asem jong ana them ahin, chun ama hi ka Gosem nei ho, chulai a Gosem thum lah ahin, ni aumin, operation kabol hon ahi, abi kasi tu hon ahi, hiche ana veuvin, hung veuvin. Chule like hung bol uvin lang. Chule gou thil ahi tia gelkhoh hon, nasatah a igelkhoh uva, Gosem extinct ahina lou tei dia hi idea jong i share uva panla jing ding jong ikitem uve. Hiche hi atepi. Tua Gosem laimun a thum um hi kei a ahin, gelkhoh tah a chu kana kisemsah a, hithei dan dan a kana mut ji ahi e. Hivangin la tuchan in akimut them thei pon. Ipu ipate ho hi ana nasa mong mong uve. Hiche Scotland te bagpiper toh jong akilou hiu hiu thimin, ahinla amaho a khu solfa dungjuia octave lhingsel a che hin, eiho a hi jang sagi bou ahin, do re mi fa octave hi alhing jou pon, ahivangin la bai bai. Chunggam nilhum louna, sun ni vah ngai louna kiti ho. La simple tah ho khu, i Gosem va hin jong akijui thei jin ahi e. Chule, eiho lakai ho hi ahile, deidan tah a amaho in hiche a hi ana manchah uva, ana sah uva. Kihelna a jong anei u, lunghan teng jongle kichamna dinga la thucheng ho jong asah uva, chule hiche Gosem a jong hi ana mut jiji u ahi. Hiche tua nasem chu Gosem ajang ho lah dinga chu ipi pen ham, atepi ham, atelai ham? Atepi. Atepi. Atepi nasem hi ipi boi ham? Akun ham, adah ham? Akun. Kun na. Atele ham? Gosem asem jing lai hin koi tabang ahe nom ho dinga chu Songlou jong asem ahi e, Evangelist pu hin. Neovei lou ahin, lou jat jat asem in. Songlou ho kal a kidney a song um ho jong thumvei kijom a adon le khel jing e atiuvin. Hiche thu kajah chun ken jong kakisemsah in, tunin kadon pan tan ahi. Ahung kituh dom tai na pa. Kituh ta e. Ui ta. Ale mi pa hin tha chu la kasem thei na ti na sempi nang cha. Ke bona. Chilai chalang khat aum e. Gih val a tam. Gih val a tam. Mi si na ti hon pu chu ka thot le a ki ba jo pu ti ka mo jo ta hin pi chu. Siam langa chun nikhat le gih thim le kilom inte. Hop langa. Gosem hi very complicated ahi. Pipe a kona thi. Hula ta pi, pi. Aleng ho, a BC toh na mai mai jong hi, mo thu hi poi, ha mong mong in ahi. Harmonium ahilou le, baja ahilou le, khut a ki meh thu harmonium pa ho, achi a, a bi khat khat a, a um dan toh khun kibang ahin, chi gu thei sunga hi, cho khat khu kiheng a, hichu chu a gin pa hi hung kimeh tuh ji a, hichi khui gip kiti cho hi khui doh, khui lha hilou, khui doh. Khua kona kila kihona ta hi nem deh deh a, hicho hi gosem a, poimo tah thil khat chu ahin. Tulai in chi kimu be talou jeh hin ken chilai gosem a kaman. Chule chi gosem a pink color pa hi ahile. Chapang ho kichepna a, hitia um ho hi, cho hi. Packet a um ho hi kila a, chapang hon ameh uva lei ngam tabanga doodles jat chom chom lim a semna ho hi kimanga khui gip dan a chu hung kile man kit ahitai.